Yellow phurup sing e mashelni ekoi amatani haiba wakhalonda inpui phurupna khundaba Ieirong khulgi khunja singna khuladuda fangba ariba mana mashing puthoktuna relief camp ta sangjapam loduna leiriba IDP singda chana thaknaba mana mashing sing khudol tamkhre None district ki hausong sub division gi manung chana leiba Ieirong khulgi khunja singna lamboi khongnang kong kaithel da chathaki ba tengbang thoromaduda khullasigi chairman Sirai Bariam Takna Hai, Ipa Ipu Singi Haktaki, Maite Yamadi Inpui Furupasi Yamna Tona Tinana, Nuksi Chanana Leminarami, Adobo, Christian Namadi Hindu lining Lakwadagi, Taknatam, Laptonaki, Haiba Wafam, Ahalaman Singna Tambirami, Adobo Nashidi, Akoi Amatani Haiba Utuna, Puna Chatminabagi, Lambi the Mai on Silagli Haiki, Loinana, Irang Sinamara Morga Nasi relief camp to Sansa from Loduna Lady Ba, IDP Shingi Awabada, Saru Yaboina, Minung Sigaloina, Angam Bakra, Kudol Tampani, Haiba Wafam, Tamki, Loinana, Surasanpur, Maite United Committee ki Convener M. Baleshona Hakivada, Ieirong ki khunja singna IDP ki awabada mateng pangbirakpa animak thagali makhatana su ichinina oibagi mari hena chesin handuna nungsi chanaba lamdamama purakpa oiminashi haina tobimal khangba ulagli Matei charau bada hairi puthokpase Ieirong haiba isama ki khunsina puthoaga matei charau bala de asoi su harawe ase akoi ki income amasu oiba ado matei charau bagi hairi se asi matei ning thauna asi no ko bor khumba kun oyo haina thambi bagi bagi hairi se Manipur ko ya da chatlaga char ga khangani akhoi khun gi natna mahau atai su leite Ekona government gi mathakta ekoi gi matam yum hanaba matam wan ta bugi matang sida ekona relay sini protest family sida ekoi gi mixi jarabai kinau hautong khun gi chairman na chimba halaman me amam laktuna ekoi IDP singa ekoi gi awana taraba singa mateng pangbagi areiba angam bakhara dang or piba lakku gi to ekoi IDP gi mayam si represent toraga ina hanna thagat to khongdok chari aduga makhata nasu ekoi ichina oibagi igi mari du makhata na dum tungko nasu hanabagi mari si ngasi gisina su makhata na hena habo oirasu haina thamjaraga thagat to khongdok chi